Hola, ¿qué tal jóvenes? Reciba un cordial saludo del profesor Solé de Ciencias Naturales, esperando que todos se encuentren de manera excelente, gozando de una buena salud al lado de su familia. No olviden las normas de higiene y también no salir de casa. Los sueños no se cumplen, se trabajan. A continuación tendremos el tema Reinos de la Naturaleza 1. Los reinos de la naturaleza son la forma en que se clasifican a los seres vivos según sus características. La ciencia actual define 5 reinos de seres vivos, siendo los más importantes el animal, el plantae, el fungi, el protista y el monera. La clasificación de los 5 reinos de la naturaleza, que es más aceptada hoy en día, perteneciente al microbiólogo Carl Woese. Gracias a los avances de la genética molecular, este microbiólogo logró diferenciar los seres procariotas del resto, constituyendo el reino monera. Los procariotas se diferencian de los eucariotas, porque las células eucariotas sí contienen un núcleo totalmente verdadero. El reino protista, uno de los más diversos del dominio Eucarya, la mayoría son organismos unicelulares eucariotas, como las amebas, pero otros grupos forman colonias como el Volvox. Por lo general habitan en ambientes totalmente húmedos y son acuáticos, aunque también se encuentran en fluidos corporales de los seres vivos. Su reproducción ocurre de manera asexual por mitosis y sexual por la conjugación. La clasificación de los protistas. Se clasifican en 2 grupos, algas y protozoos. Estos 2 grupos se diferencian entre sí por la presencia de una pared celular y el proceso de fotosíntesis en las algas. Son organismos autótrofos, es decir, que crean su propio alimento, mientras que los protozoos carecen de estas 2 características mencionadas y son heterótrofos. Las algas. Las algas se encuentran en lagos, océanos donde forman el fitoplancton. Estos organismos desarrollan el 70% de la actividad fotosintética de la Tierra, por lo que sustentan la red trófica de vida sobre todo medio acuático. Los principales grupos de algas son las verdes, las rojas, las pardas, las doradas. Los protozoos. Los protozoos son protistos que presentan movilidad. Obtienen su alimento de otros organismos por lo que son heterótrofos y habitan en diferentes ambientes acuáticos. De acuerdo a esta estructura, poseen un desplazamiento y se clasifican en los protozoos flagelados. Son protozoos que se desplazan mediante flagelos, largas prolongaciones de su citoplasma que se sacuden como un látigo para impulsar el organismo a través del medio. Los protozoos ameboides son aquellos que utilizan pseudópodos, largas prolongaciones citoplasmáticas, las cuales avanzan en cierta dirección después de estirarse. Los protozoos esporozoarios son protozoos que no tienen estructuras especializadas para su desplazamiento. Generalmente son esféricos y muchos causan gran cantidad de enfermedades a los seres vivos y a los humanos. Los protozoos ciliados son los que se desplazan mediante cilios, es decir, pequeños filamentos que se recubren la superficie de la célula de diferentes formas. El reino fungi. Actualmente se conocen 70 especies de hongos bioluminiscentes, de aproximadamente 80.000 especies que conforman este reino. Los hongos se consideran un grupo muy diverso. Según su morfología se clasifican en zigomicetos, ascomicetos, basidiomicetos, deuteromicetos y quitriomicetos. Los zigomicetos son hongos formados por hifas, es decir, las células que la componen no están diferenciadas por bloques o tabiques. Los ascomicetos son los hongos muy diversos del reino fungi. Se encuentran especies tanto unicelulares como las levaduras y especies multicelulares como los hongos califormes. También los ascomicetos
se conocen como hongos de saco, debido a que sus esporas se desarrollan dentro de una estructura en forma de saco, y a este le llaman asco. La mayoría de los ascomicetos se reproducen de manera sexual mediante esporas. En cambio, las levaduras se producen asexualmente por medio de un proceso llamado gemación, una duplicación. Los basidomicetos se caracterizan por que forman un basidio. Esta es una estructura en la que se desarrollan las esporas. Además, el basidio de estos hongos forma un cuerpo carnoso que forman los cientos de hifas. Esto quiere decir que las células se encuentran claramente diferenciadas. Los deuteromicetos se conocen como los hongos imperfectos, ya que muchos de ellos no se distinguen en una fase de reproducción asexual. Esas estructuras encargadas de la reproducción en este grupo de organismos se les llaman conidios. Los quitriomicetos son hongos microscópicos saprófitos o los llamados parásitos. La mayoría se encuentran en ambientes acuáticos y se reproducen por esporas, que generan gametos flagelados. Importancia de los reinos. El reino protista crecen en ambientes donde la humedad es muy alta, requiriendo la existencia de aire, ya que muchos de ellos realizan el proceso de la fotosíntesis. Su función más importante está en componente fundamental del plancton, alimento de gran cantidad de especies acuáticas, que consume tanto las variedades que se encuentran en la superficie acuática. El reino fungi, que conocemos como el de los hongos, tiene una gran variedad de representantes. Tiene el rol fundamental de la cadena alimentaria, desarrollándose en una gran variedad de ambientes y ayudando a descomponer la materia orgánica. Al reino protoctista pertenecen infinidad de seres muy diferentes entre sí, la mayoría de ellos microscópicos. Todos respiran oxígeno y casi todos tienen flagelos. Son protoctistas todos los microorganismos cuyo ADN está contenido en un núcleo, dentro de la célula. Todas las algas, los hongos acuáticos flagelados, los hongos mucosos y por último los más conocidos, los protozoos. Los protozoos son unos seres unicelulares generalmente móviles que suelen vivir en medios acuosos y en los líquidos internos de los organismos superiores. Existen más de 30.000 especies que suelen clasificarse por su forma de movimiento. La mayoría utilizan flagelos que agitan como látigos para impulsarse. Entre ellos está el tripanosoma, un parásito de animales vertebrados que es el causante de la enfermedad del sueño. Algunos, como las amebas, se mueven por medio de pseudópodos que son unas deformaciones de la membrana externa. Otros tienen cilios que hacen oscilar rítmicamente. Son organismos de gran complejidad con un orificio que sirve como boca, como el paramecio, uno de los protozoos más grandes. También en este grupo están los stentor, que tienen forma de trompeta y se adhieren a la superficie de las plantas acuáticas. Algunos, como el plasmodio, el causante del paludismo, son parásitos e inmóviles. Los protozoos se alimentan principalmente de algas unicelulares, de bacterias, de otros protozoos o simplemente de partículas de materia orgánica presentes en el medio. Ejercen un importante papel en el equilibrio de la vida, ya que ellos son los principales consumidores de fitoplancton y a su vez el principal alimento de muchos otros seres, sobre todo en el mar. Actividades. Realiza un cuadro comparativo con 6 ideas principales del reino protista y fungi. Puede utilizar la página 103 y 104 del libro como referencia. Esperando que realicen sus actividades con responsabilidad, tomando en cuenta siempre todas las medidas de higiene, les deseo un excelente día.
Hasta pronto.